Maupay nga adlaw ayo nga tanan. Yan ang nagsasilinurog kita han bulan han arti. Angay lang nga igpadayag naton ang karikuhan han aton bahandi. Haakon nga bahin, akon kamutatagan ni usa nga sigay, nga diin akon gin himo para lahili nga panahon. An uluhan han siday habugsaran. Mara mga kasangkayan nga didahan habugsaran aton makikita ang kalipay nga giniiliw o ginbibiling ayan nga panahon. Tungod ang kagubot or may da mga rimalaso, kataragman, ininaksiday, nag-aagda aton na aadala ang tinikangan. Magikitaan naton ang solusyon, dida aton bungsaran. Sanglit mga kasangkayan, ang solusyon nga aton mga pangaraba. Didala bungsaran o didala aton dughan o aton kinabuhi mabibilgan. Matagap ang langit, magunaw ang tuna, ikaw gudla, andumdumhan ako na una. Ikaw ang bukad, han kapawaan. Ikaw ang inop, han akong dughan. Ikaw ang burabod, han kapalaran. Ikaw, o ikaw, ang ngatanan. Habungsaran. Ayaw din nga ang kamingaw, hamangaging kakahibalag gabutang. Kundi hangad hakalarakan, didto masisiplatan an aping han kamingawan. Ayaw bukikia an kapawa, hapaglalabay han panahon. Kundi hilingla haindughan, may daka masisiling nga siwak, haluyuhang kagulanan. Mahingain ka man, magpatiano paman. An imo hiyom inuray nga salag, salag han gugma, diin mapupusa, an kamingaw o kapawa, nga mahuyayag ginihihingyap. Sangkay, bisan damo ang makaurulang, ayaw hingalimot pagsiplat, dito haiyo bungsaran. Habugsaran, sinurat ni Hermie Sanchez. Matagak ang langit, magunaw ang tuna, ikaw gudla, ang dumdum, anak ko na una. Habungsaran ni Hermie Sanchez.